Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Ni bula. Ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka ni sucu kamikamica, na Red Cow Full Cream Milk Powder kei na igonegone ni benisini ni cei. Pacific Energy, we are who you are. Keitou na vakavinavinaka tiko na mataka vinaka nikua ena yakavi edaidai. Io. Ni sa veisau mai Keli. Sa moce na vanua tubuna. Io, io, sa veisau mai Keli mai vei Mikaele Qalobula. E cava? Ia, keirau na via, keirau na veiwekani mo, me vaka ni keirau sa tama ni gone, io, keirau sa kila tu na atmosphere ni sa voleka na siga ni suru, na cava qo, damudamu blue. Right. Au sega ni macala e cava e sega ni dara mai kina o koya, dua na kala, na kala damudamu tiko e. Tiko loma na blue. A kala qo na vakasama ca. Ka damudamu e drodro tiko loma qo na. Ei, o Tutu e gole. Io. I vei? E gole tiko yani qori e Sasavara, vei kemuni na tiko mai na Sasavara mai Nadi. Moku. Ena vuku ni Porsiora Music Festival. Io. Ena siga ni mataka. Io. Ena lai veiqaravi tiko yani kina o Mike. Io. Mani mai veitokani tu ena yakavi edaidai na Vakadromusiga. Right. Tomana tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka tu. Ena yakavi vinaka nikua. Kemuni na turaga na marama ni tokatoka, Tailevu. Io. Qo se gauna vinaka ni vuci. Me Sasavara. Me Sasavara. Right. Se gauna vinaka ni vuci qo se tiko mai qori Sasavara. Me vuci vinaka na turaga qo. Keirau, keirau sota na noqu gole mai na bogi, mai vabogi, bogi kiko. Vabogi va. Vabogi va qo ra teve. Bogi kara mai na bogi, laia. Oi. Sini bera ko veu. E, kai kerekere, nanuma tiko na Dredre Ga Mo Cegu mataka. Au gole mai ko tua. Au gole tiko e Sasavara. Cava ni caka mai Sasavara? Sega na Porsiora Music Carnival. Vakatale ga kina na trial tale ga na drua, se cava? E cava, me trial me baci dromodromo e rara na rara. E, o tua. Ai, me cava me lai qitotaka, raica na tuvaki ni yagona. Na yabaki, o sega, ko lai bose. Vitu ga walu, nanuma tiko. Ko lai bose, lai bose ena vuku ni kena tomani tiko na qito ni drua. Io. Ka na neitou sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e dau veitomani, veitokani kina sara vata na drua. Sa macala na vasingileti na vaisulu na gone qito? Koya na rogo ni vasingileti, na toro sese ga na vatabu vaka. O sa mani tukuna vua, ei, mai, ka ra na gone qo Sasavara. Io. O ratou levu tiko na gang mai, o ratou na tai tale ga mai tokatoka tiko. Io. O na gone qo au sini wiliki tokatoka. Io, baleta na bele, io, koya na muta ga na kalawa. Wei, a vua dou, na tukuna tiko vei kemudrau. Io. Ko dou qori i turaga na tuakaqu tu kina. Io, io. O turaga na tuakaqu, o Michael Radua. Io, io. Mikeli, Mikeli. Io, io. Mikeli Radua. Mikeli. Ko ni dau vakalelei ni koya. Sega. O koya na, o koya dau tukuna tu o koya, au na gunu yaqona au sini wilika e dua. Io. Ia, au vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu tu na cakacaka, lai veiqaravi tu ena Sasavara, matataka tu ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Right. Kei na lewe ni vanua. Io. Sa nanuma tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Me sa marautaki tu e dua na pati ena macawa mai qo. Io, yabaki dua. Io, Mika, keitou sa nanuma tiko, io, me macawa mai qo, me sa na marautaki kina na yabaki dua. Io. Ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ka ra vakavinavinaka tu na lewe ni vanua, lelevu sara message mai Amerika. Qori. Mai New Zealand. Au vaqo, me ra sa nodra itavi mai na keke. Io, io. Au vaqo, ye. Io. Qai vakaitavi kece mo era na vakarorogo tiko mai qo na. Sa keke wale na teveli, sa teveli. Io. Vakadua, tamani. Ke sega me sa dua ga na teveli sara ga vaqo. Io. Me sa keke wale ga. Keke wale ga. E rawa sara ga tamai Debora. Io. Oti ya da qai mai vakawele tu i ke vaka me tou dabe tu. Io. On tu na Dredre Ga Mo Cegu. Qai vica tu na kena nip. Io. O, ya sa qai muri ya sa. Na nip na lako vei na i Roma. Qori tu nip ga i ke. Sega, na nodratou tu nip ga i ke. Io. Saki tu baya. Sega, na nodratou tiko na nip. Ko sa vaqarai kemudou sara tiko ga na gone ni pati. O cei? O Tutu. Me cava? Oi, dua na ka levu me tukuni ke ko na siga. Ko na tukuna. Bau turaga yalo ca toka o koya. Au via yaco mai na pati. Sa via bau. Sa tukuna sara mai na ka yalona. Oti. Sega, tukuna sara mai ko na ka tiko yalona. Io. Sa oti kece na formalities ni pati sa qai yaco mai. Au gole ga mai. Join taki iratou na turaga, na Gorog, keitou au atu. Io. Mani keitou mai Gorog. Kena ibalebale nomudou cakacaka tu mai Tailevu qo na yalo ca, qo tea mudou qai vakaraitaka tu mai na nomudou mateni. Rogoca. Keitou Gorog tea. Vata kei tamai Elia. Io. Oti Maria Solomoni. Bula vinaka turaga tau, keitou Gorog tea. Raica qo koya na saniba. Sa kumita tu. A kumita tu. O. Keitou qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ei. Io. Kulasi. Ei, vei o Ronald Boys. Vakamadua kira o koya. Vakamadua sara. Turaga, vei o Ronald, turaga, vei o Ronald Boys. Io, ko nodrau spoil-taki au tiko, waraki rau tiko. Waraki rau. Qo ni rau lako mai ke. Rau vacu vaka. Au sa vaqo, tua mai, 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 tua. Tua mai, tara na kemu, tara na kemu, tara na kemu. Qo na kemu vakayakavi qo. Kila ga ni dau mate, ni dau veivuke veimokomoko. Qo rau veimokomoko tu qo. Qo sini tu kina. Sega, vadomobula, ko qai mai wasea vei keirau, e. Io, e dina na ka tukuni sega? E dina sara. E, raica, raica. Kena ibalebale confirmation qo. Wei. Au sa sini kila rawa. Vinaka vakalevu tua. Keirau sa na waraki na siga. Kedaru lako mai na siga, kedaru lolo vacu beka mai. Oi. Au sa vaqo, Tua, iko mo na veisautaki iko. O kila o koya. Na ibulubulu sa voleka. Tiko o koya na nomudrau dau spoil tiko o koya tiko na gone. Oi. Io. O sa tukuna sara vua, raica. O, tukuna o koya. Qo, tinai Jone, yali tiko i vale. Oi, me cava, me sa tukuni me kilai tiko. O, sa kerei iko Mika mo lai tinai Jone. Io. Sa tukuna me sa vaqara, a sega tale, kevaka o na vaqara na iwali ni nomu lutu ni yagomu, sega tale ni qai vegetarian. O gole ga ni kai lesu mai ni mataka sa lutu. Ni vinaka tale ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Tamata na cegu lekaleka. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokani vinaka nei Red Cow Full Cream Milk Powder. Na iqoliqoli ni penisiri ni Pacific Energy, we are who you are. Me na liu na vakabula vei kemuni na wekada, vei kemuni na turaga, na marama. Right. Bau tale ga kina vei ira na wekada era sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vei iko tale ga o sa qai mai donumaka tu nikua ni dau vakaotia na galili. Right. E dau vakaotia na karamaca. Io. E dau vakaotia tale ga e luvata na icolacola bibi. Na cava? Io, na Dredre Ga Mo Cegu. Na nomu tiko kevaka o shopping ena yakavi nikua, sa oti tiko na nomudou sucu e vale. Volia na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu vinaka sara, o koya e kamica qai kaci, me vaka ga na sala ni kakaburaki na Viti FM e kamica qai kaci. Kevaka sa evaporate na nomudou gunugunu ni benisini, na cava? Kona, evaporate. Kona, kona, kona. Ena Pacific Energy, we are who you are. Right. Rogoca na veivakananumi tiko ena mataka nikua, dua tale na vakacalaka ena Edinburgh Drive. Vei kemuni na draiva. Right. Sa vakavica mai na neitou vakananumi kemuni, sa voleka me kau na beleti mo ni kuita mada. Sega, au dina. Sa ra vakananumi ira tiko, nanuma, rogoca. Nanuma tiko na bula e dua ga, na Kirisimasi sa voleka. Right. O iko vinakata mo donuya na Kirisimasi. O iko vinakata beka li mo donuya na tawase ni yabaki oqo, draiva. Right. Ei. Butuka vakamalua na speed. Dua na vakacalaka yaco mai Korovou, Tailevu ena Siga Tabu. Dua na motoka mai Nakoro. Keitou veivolekati Koro kei tavalequ ya. Io. E talanoataka o koya na, e gole tiko yani vaqo i Viwa, na Kings. Right. Biu na Korovou me gole i Wainibuka. Io. Gole vinaka sara tu ga, au sa tiko e Dauvunau, e suka tiko mai na Dauvunau, na vunau mai na nodratou koro. Io. Me lai drop taki. Qai gutuwa tiko mai dua na motoka. Motoka qo draiva tiko mai kina dua na boy ni Idia vata kei watina. Keitou cala ratou ni sa ceba mai sara qo. Tubu lako na nodra motoka. Koya na kena itabu, biu tiko na Viti FM Facebook page. Ui. Koya na gas lolo, motoka ya colour brown. Qai tukuna ga, o rau a rau veiba beka tiko mai o rau na veiwatini. Oh, right. Sega ni dua na mateni, sega ni dua na, o rau a veiba tiko mai. Ni yaco na coqa ya, me yaco tu na vakacalaka. Ko ga na veivamasuti vei kemuni na draiva. Io. Se vei keda na draiva. Me datou kua ni dau veivala vata kei na noda radini vale, se cava? Kua, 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 sega wale ga ni radini vale, kei ira na pasidia. Io. E vei keda na pasidia, kakua ni vasagai draiva. Baleta mo vasamataka tiko. Io. Na bulubulu tu qori na iuli. Donu vinaka sara. Ke ko sa vasagai koya sa leva, qai vacevara, qai cava? Right. Kila na vodo motoka vaka ga na vodo waqavuka. Flying casket. Right. O iko ni ko vodo tiko qori, ko vodo tale tiko ga qori casket. Io. Na gauna ga sa na cala kina na vatulewa ni draiva, se dua na ka ena yaco. Right. Ei, ko sara ga iko tukuna. Interview taki tiko na draiva ni basi ni na CSA. Rau na rua ya, rau interview taki tiko rau, rau sa rawata tu na nodrau bula ena cakacaka na draiva. Rau tekivu mai na garage. Qai tukuna o koya, "This is one life." Na nona bula o koya, e? Right. "This is one life. But my hand, e? Io. Lies 60 life." Ka dina sara. Ona 60. Io. Na pasidia ni basi. Dina sara. Ka vei kemuni na draiva dau vakau lori, e ga meda na qaqarauni tiko ena gauna ni marau oqo. Kevaka o sa gunu. Kakua ni draiva. Never. Right. Kevaka iko sa draiva, kakua ni gunu. Yeah. Keirau, meu dau draiva tu me keirau dau veitalanoa katakata vata kei neitou na. Io. Kila so na gauna vei ira na marama era dau via dre na wili. Qori. Era dau veivala. Ni sa dau veivala na wili ni motoka. Na wili cava? Au ni sa dau keirau, ni sa keirau dau veivala. Au sa dau tukuna ga vei koya, Tinai Debora. Io. Iko veisautaka la mai na gear. Iko na cudru qori, na nomu cudru qori. Io. E, na cudru qori, cakava na gear. Kua ni cakava. Ni nomu motoka na hybrid, e gear lekaleka. Io, ni gear box. Ia, rogoca, da veilomani vakalevu tiko. Ia. Ia, o turaga, e experience, e? I Mika, o ratou na veitinani ni sa lako i Savusavu. Sa lala lolobu. Oi, sa lala. Sa lala. Sa na vakarau tau tale qo. Io, vakadua. I Bomoili. Rogoca, keirau veivakasalataki. Io. Na bula. Tukuna ga mai kina siga. Na bula i mamarau. O taciqu sa yali tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ia au raica tiko na yago, sa vaka sa loka mai. E tukuna mai o koya? Tukuna o koya. Okay. Qo sa qai yali o tinai au. Vakadua. Sega ni macala. E, kevaka na qai lesu mai o koya, na dua tani vale na kemuri. Vakadua, au sa vaka qo keitou sa veitalanoa. Eratou a qiri mai o Nalailai mai Savusavu, Mami Toji. Me ratou gade tu yani na veitinani. Oi, oi, oi. Eratou lako yani kina, lai Sinisulu. Lai Sinisulu. Au sa mani vaqo, io. Okay, sa donu. Dou na lesu mai ni gauna cava? Oti a tukuna o koya, ena lewa tu ga o Mami Toji, au vaqo vei koya. Me kakua ni lewa o Mami Toji. Na talevoni me on tiko ga, niu na qiri ga yani, kevaka au sa mistake iratou na gone. Mo dou lesu mai. Mistake iko, vaqo, kevaka au sa mistake iko. Mistake iko. Ia, na ka e vaka e baca tu ga yani. Oti ya, au sa mani vaqo ya, o yau. Io, o iko sa na tu ga mai, vaqo, io, au na tu ga mai, au qarava tu ga na itavi. Oti ya. Iko na tu duadua ga mai? Tu ga mai, duadua ga mai vale. Au na vica na soqo qo au sucu tiko mai kina, mo na gole kina. Rau nodrau tu duadua, veitaravi. Maca soja Mike. Vaka maca qo. Au vosa tiko. Io, io, io. Sa au na dabe tiko va i tu i vale, vica na soqo qo au sureti tiko mai kina. Sa vaqo koya, vaka au lomaloma rua, au lako i Savusavu tiko. O Jiniyavu. O Jiniyavu, sa vaqo, sega, kua ni leqa, au na maroroya na veika kece dua na veiyalayala tiko. Au na maroroya na cava? Au na maroroya na dina. Na dina ko tiko qo vei tamai. Vei kemuni na vakaitikotiko voleka i Lolobu. Io. Na vale o Demesi. Virilaki, Virilaki. Ke sa mani veisau na ibulibuli ni dua na gone yalewa ena loma ni vale ya. Io. Ni qiri mai na 23 Waimanu. Ke sa veisau, sa dua na ulubuki ka. Io. Qori e cala, siga o Tinaiyavu. Io, io. Kila o cei qori? O cei? Qori o Tomasi. Ora vatitiqa. Ni vinaka tale, vuni veitokani na ka vinaka nikua. Toka na cegu lekaleka. Na vakavinavinaka levu kei na sucu gunu vinaka. Red Cow Full Cream Milk Powder. Gunu ni medicine ni cei? Pacific Energy. We are who you are. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sega vakadua ni guilecavi. Right. Totoka tu ga na veitokoni ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Kei Pacific Energy, we are who you are. Ni ratou vodo voli tu mai ena porokaramu qo na Dredre Ga Mo Cegu. Eratou nanumi keitou. Eratou nanumi kemuni. Eratou nanumi ira. Keimami sa tu oqo. Io. Kevaka mo dau vunau. O, warai. Na noqu vavakoso me marama kece. Sa qai dua na qase mai na koro yani sa masulaka o koya e dua na basi. Io. Sa vakarau me biubiu me ra sa, me, keimami gole mai e dua na bulubulu i Suva. Na caka soqo, io. Io, na bulubulu ga mai cake na kasi. Io. Io, na caka loma na bulubulu se mai bulu. Bulubulu. Na bulubulu. Bulubulutaki. Me bulubulutaki na yalewa. Io, na bulubulu. Io, ora mai. Na bury the wrong, bury the wrong. Io. Bury the wrong. Io, what wrong? Lai vabulubulu. The wrong of the peeping hole, you pull the girl. Oti ya sa kele na basi. Mataka lailai sa kele na basi. O qase mo gunu qo na tu vakamataka lailai na bogi me cava na mataka lailai. Io. Na kasi. Io. Mai na koro sa kele na koro na basi. Masulaka. Sa qai masulaka o koya na basi. Io. Masulaka kece o koya me keimami sa vodo tu ya. Keitou sa varogo tu i tuba. Keitou na vodo na keria. Io. Varogo tu. Sa qai masulaki draiva o koya. Io. Turaga. Ni masulaka, au sa masulaka yani vei kemuni na neitou draiva. Mo ni matana. Mo ni ligana. Ia mo ni yavana tale ga. Ya na nona vinakata o koya me taqomaki o ira na vodo tiko na basi. Awa, tu mada mai vei iko na noa. Au na noa, kemudrau na turaga. Keirau sa qai suka mai valenibula. Io. Au gole yani vale, au mani lai tu i vale, sa mani nanuma mai. Sini tawa na mataka mo na dua na nasi ni valenibula. Ai, sa dua na ka na veiqaravi totoka tu vei ira na marama nasi. Au vakavinavinaka vakalevu vei ira na liga ni veiqaravi, io, vei ira na vuniwai. Right. E ni ra vakaiyautaki ira tu na matadredredre. Kila o keda na vakawati vaka eda mai druka tale. Io. O koya tawa tiko ga na matana vei ira na sister ko opposite, cava ka mai kina cadra? Vei ira na sa gulu sara. Charge. Io. Charge. So. E, iko tawa na matamu ira charge. Sega, io. Qai cava? Oti ya sa suka mai, sa gole i vale. Au sa qai mani nanuma meu vakacegu mada vale na noa. Sa qai mani mai relax tani vale. Sa dina. Dua na ka na, vale, dua na ka na noqu lomalomani au, e. Au vakalomalomani au. Sega ni, ena ivakarau rerevaki. Self pity is a sin. I know, I know, I know. Io. Because of na take it back, take it back. Na rau spoil tiko tu na wekaqu qo. Sega ni kila tiko rau na icolacola bibi au dreketa tu mai. Io, dua na ka levu tiko vei iko, na colacola levu au cola tiko. O yau sega vakadua ni dau spoil tiko iko. Vinaka, vinaka tamai Debora. Boy, na ligana vei Mike, au sara vei rau tiko mai na siga. O Mike ke, o koi, koi vata kei Mike, o tacimu, o tacimu, dau, o sa vaqo. Orai. Na keirau qai tiko i Gebi vai. Io. O Jack, e, kila ira na gone, ni, ko me qai me kalesi dua. Io. Keirau qai sara tiko, sega ni bera sara tiko vua. O cei na yacamu? Sega ni bera mo koya. O vakasarava tiko? E, vakasarava? O cei na tamamu? Sega ni bera sara au. O yau, tamaqu. O iko? Io, sega ni bera sara. Ko tarogi iko tiko yani. Io, ko tarogi iko tiko mai. O cei na tamamu? Sega, au tukuna sara na yaca i noqu tama, qase mai vale. Na yacana o Rafael Rayalisa. Au tukuna sara. O Yalisa. Io, koya sega ni kila ya. Pau ke dafitaki mai, dafitaki mai, wa, o cei tukuna nomu, o iko nomu ta o Tutua. E, nomu ta o Tutua. Sega ni bera sara, sa rogo tiko. Io, noqu ta o Tutua. Sega ni bera sara. Io, o iko tukuna ni nomu ta o Masima. Ua, noqu tawa mai simu qo na cava na mate qo. Qo ko na Alisa. Io. Nanuma koya. O iko tukuna vei au ni nomu tawa masima. O vacava qo na kakana. Ia, vani ni vinaka, o iko. Io, na ka ni raica beka tu beka qo, na ka ni vakamanu bulumakau, e? Io, rairai bela. O yau vei kemudrau na turaga ni ko au tu mai Nadi. Oi. Au lai veiqaravi tu na Mekateke yaqona vei ira na Matakalai. Ira Matakalai. Sa dina. Vei ira na gole mai vamatanitu. Suka ga na cakacaka au sa gauta sobu. Totolo mada. Au na vakavinavinaka tiko vua na Dolce Dulali Sounds. Right. Ena kena tutaki tiko na cakacaka vakavanua. Na kena dau qaravi na isevusevu. Right. Na ciqomi na iyau vakaturaga. Right. Na kena dau meketaki na yaqona. Io. Ra marau o ira na lewe ni vanua e Viti kei veiyasai vuravura. Io. Ni ra sarava tu na noda itovo na iTaukei. Right. Ka se bula tiko ena loma ni soqosoqo na Dolce Dulali Sounds. Donu vinaka. Au sa lesu tu mai qo, au me qaravi tavi tale qo i Suva. Vinaka vakalevu. Boy. Na kena ciqomi tiko na iqaiqai lako sobu. Iko mo bibi ko na tiki ni vola ya, mo tukuna dua na boy mitavini. Tamata dau cakacaka sa sega na ka e maduataka. E sa na oca ga. Ena vakanuinui vinaka vei keda kece sara ena yakavi nikua, ka vakanuinui tale ga vei keda na dau duavata tu mai loma ni basi. Right. Io. Ra dau vucesa tu, ra dau rogoca na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vuqa ka vuqa na veiwekani sa ra dau kaya ga vei draiva, draiva. On taka na Viti FM. Right. Se cava? On taka, JM229, vei kemuni lewe ni pasidia. Au na vakabula tu ga vei iratou na, ei. Io, na nasi. O ira na wekada ra veiqaravi tu qo na noda veivanua ni veivakarautaki. Alright. Vakabibi tu vei iratou na gang mai na Minimum, na Alpha, vata kei na, io. All Fest. Io, na macawa mai qo na siga Vakarauwai, na qaravi tiko kina na nodra family day. O ira era tiko ena vanua ni veivakarautaki, mai na Suva Correction Center. Donu vinaka. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei na nodratou head boy. O Shiba Buna kece qo na Dakua Dom, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai. Naka. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Eratou dau sema tale tu ga na mai bogi. Nomudrau tukuna tiko na correction center. Io. Dua na tavalequ sa qai dau lusi ga mai qo na vale veivesu. Oi. Kakua dua na bogi a moce tu o koya sa rogoca o koya ni kacivi vakatolu na yacana. Na yacana tale ga o Samuela. Oi. Samuela. Io. Samuela, ko sa oci ka, tamata ex-con, sa oci ka, ko sa lai lotu, e wili Vola Tabu ka kece. Sa rogoca o koya ni sa kaci vakadua na Samuela, kila o koya qo sa. Domo bi se domo mamaca? Samuela. O, bi. Sa kila o koya qo sa dua e kacivi koya, sa vosa tiko vei koya e dua. Ni sa lai. A kaci tiko mai qori na sau tabu. Samuela. Samuela, sa qai varu vaqo sara na kona kena ikatolu me Samuela, Turaga o yau qo. Me sa nanuma o koya ni sa kaci mai cake. Nona va sara mai qo, Turaga o yau qo. Ia mo dua na ovisa ni vailesu. Turaga o yau qo na cava, toro na toothbrush, na toothbrush. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu. Na nomu sara toka, sa kaci tiko mo kai cake. Io, io. Sega ni kila o koya. Na vuka ni sa kaci mai na turaga. Sa mate kila lai toothbrush Samuela. Io, Samuela se davo ga. Se davo. Na vale sara veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei na gunugunu ni penisini ni cei? Pacific Energy. We are who you are. Otioti ni wasewase ena yakavi vinaka nikua, na vakavinavinaka levu tale ki na sucu gunu vinaka. Io. Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy, we are who you are. Ena bogi vinaka nikua. E o Mika Qalobula. Rockstar Buta, ouch mama. E qo de me sika kaya. E qiri tiko mo tutua. E cava e kaya? Tukuna vei taci, tukuna vei taci, ke rawa ni galala me mai vukei au mada. Na cava? Wele sara ga qo. I Nadi. Ke na oti ga na noda break ya. Mo gole yani Nadi. E cava na nomu e vakaba ni jet? Io, na vakanuinui vinaka tu vei kemuni na yasa vakara, rogoca kevaka o galala. Gole yani lai tokona na Porosira Music Carnival. Right. Na veisere, matasere eso. Io. Io. O ni dau rogoca tu ga na domodra, sa lai kakaburaki qo na Viti FM. Donu vinaka sara. Era sa dau vata tiko qori kei Michael Radua. Ena rara levu qori e Nadi, ena vuku ni Porosira Music Carnival. Au vakasarava tiko na West Fiji tiko kina. Vata tale ga kina o ratou na Waikatakata Vure, Voqa kei Valenisau. Sau ni Dalai Lomai. Vuqa tale na veimatasere. O ni dau rogoca tu ga na retio. Right. O ni na saravi ira tale ga ena nodra na vakatara tiko ena Porosira Music Carnival. Io. Ena yabaki qo. Au talanoa tiko vei ira qo na mataka lailai, na gauna gole mai kina o ratou mai Togovere Kindergarten ena siga nanoa. Right, right, right. Dua na ka levu, au qai voleka ni danisi vata e dua noqu nei nanoa. Dua e video taka tiko yani. O, a tu sara. Right, right, right. Au sa voleka sara ni da sega ni veikilai. Au sa voleka sara me keirau sa musuka kei noqu nei, qai signal mai dua e muri, o dua na tavalequ. O nei, o nei, au qai vuki tale. Musu ga. Na kidacala o ratou, au sa musuka tu na lalaga. Au sega ni kilai, au qai sitaki nei mai. Oi, o iko sega ni kilai koya tu? Au sega ni kilai koya. Io, io. E cava, e cava? Sega, o koya sega ni, o ko nei sa kilai koya tiko mai, o koya ga sega ni tauri ni rauti. E cava e leqa i ke? Na veiwekani ya. Sega, baleta o koya ni sega ni dau gadi vakalevu. Na veivanua gauna yaco yani kina i Togovere, e biu tu ga i ra na latilati, e vuni tu ga. Io. E vuni tu ga. Sega ni macala na cava e leqa tiko na gone qo. E dina tiko ya, Rox. Au ubi tiko ga na lagilati, baleta vinakata tiko me levu tiko ga na kawa kei ba. Io. Me levu tiko ga na kawa kei ba i toka vere. Io, vakadua. Io, i dua na ka bibi tale ga vei keda, me da dau veikilai. Io, ka dua na sere a buli e dua na gauna ya, lagati tale tiko ga na Mosi Dina Lei. Mosi Dina Lei, ya. Matere na waiwasi. Ya, raica ya. E rau sega ni kila ni rau veiganeni tu. Oi. Io, boy, tiko ni Suva qai gole beka ni Labasa. Gone yalewa tiko mai kea lai cakacaka ena motorways, e? O boy. Ia qai gauna sa rau lai veidomoni sa lai. O rau sa veidomoni makawa tiko mai. Io. Gauna sa lai yaco kina me rau sa lai, me sa kila na vuvale. Io. Sa qai yaco na veisemati, sa qai o rau veiwekani sara ga. Rau veiganeni. O rau qai vei, ra sa veibiu. Ia qai sega ni vatarai. Qai sega ni vatarai. Ni rau qai kila ruarua rau ni rau veiganeni. Rau veiganeni. Sa. Io, na nodrau veidomoni sa vica toka mai na yabaki. Rau sa kisi oti. Io, na pata ga qori. I sega dua na ka vaya, e? Io. Vaka iko qori, mo sa danise ni so musuka ena veidomoni. Qo, kevaka mo qai sega ni kila, mo vakasiro, mo vakacabera. Vakadua. Io. Sa tamani ore levu. Io. A cava qai tukuni vei nei? O sa vaqo nei. Io. Vosoti au, au se danisi mada yani. Io, rogoca, ya na vakasala vei keda, na turaga, na marama, da lako vakalevu na koro, da lako vakalevu na koro, na noda bui. Right. E baleta meda kila tiko na veiwekani, me kua ga ni qai vaya. Io. E danisi tu yani, o sega ni kila na danisitaki nomu nei tiko. Sa vula tiko i mamarau. Io. Na levu na soqo ena caka ena koro. Io. Rogoca, kila na wekamu, know who you are. Right. Know who are they. Right. Know themselves. Right. Know everybody. Right. Baleta me rawa ni matata na vuvale ena siga vinaka nikua. Vata vinaka kemuni, Ji. Wow, katakata, man. Io. Dina beka niu se bera ni yacova. Ia katakata, e. Io. Io. Ko na ka ni dola siri mataqali. Ko gona au kaya tiko na. Io. Katakata sara tu ga. Io. Bula vinaka Demesi. Io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu kemudrau na turaga. Na vakavinavinaka. Nona cakacaka tu ga na dredre. E? Na vakavinavinaka tale tu ga vei ira na noda marama. Vinaka vakalevu Nau, ena kena vakabutari tu na ivakayakavi. Veigauna taucoko. O ira na nana, qo e dua na gauna dodonu mera solia vei ira na galala mera toso. Io. Mera lai qarava na nodra itavi era marautaka. Baleta, io, keda mai na January ki na Tiseba. Io. Eda sa vacolati ira tu ga vei ira na icolacola. Yadra mai na mataka lailai, matai ni lewe ni vanua, yadra mai na mataka lailai, era vakabutara keda i katalau. Ni da moce, era se veiqaravi voli ga. Ni da lai gunu yaqona, da lesu mai, da mai vakayadrati ira, yadra na watiqu. Na cava vakayadrati koya tale kina? Me vakatakata na ivakayakavi, au via mamamu. Ka ni batabata yani. Me cava, meu mosi. Mataka gona, na misitaka gona iko, na veivakalougatataki ya. Ya, right. Na loloma ya. Io. Ni tikotiko ratou na veitina ni loloma, vinakata tiko ga me ratou lako, lako. Dua ga sureti ratou mai sa vaka. Vakauraica tiko ya, veitara na lako. Lako, lako. Veitara na ratou lako. Io. Ratou se kila tiko ga mai na tiko. Io, ni na rarama ni yalo i tamai avu ya. E solia na galala. Au sa vinakata tu ga iko me lala na vale. Ai, a cava drau vinakata tiko? Me tawa tale yani. Tawa tale yani me buto. Raica, tovolea mo vakaibese, ni cakacaka tu, kana bisikete tu. Io. Lako vata tu ga. Lako vata tu ga. Red Cow gona, Red Cow. Io. Red Cow. Skadja, Suka na Tabua, bula vinaka, io, mudou. Vakanuinui vinaka, na veiqaravi. Vakabula tale tiko yani vei Happy New Year, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, vei Baba i sara mai, e. Right. Ratou dau sema tu mai. Oh, sa toki o koya? Sa toki, sa toki. Mai New Zealand ki Australia. Oh, right. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai, ena Dredre Ga Mo Cegu. Ratou na gone mai na koro. Io. Right. Ratou sema sara tale tiko mai Blenheim. Au vakabula tiko yani vei Mans Waqanisaravi, vei tamai Mateo, vinaka vakalevu sara na dau digitaka na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyasai. Io, vinaka vei kemuni tale ga na dau ni vakarorogo lewe ni vanua ni sema tiko mai qo, kerea na nomuni veivosoti. E cava? Ke o ni message tiko beka mai na noqu Facebook account, sega beka ni saumi tiko yani. Io. Sa dua na leqa levu sa manata tu e noqu account Facebook. Veisautaka oti ni yava na password. E sega, e dua na ka au tabaka kina qai sa guilecava na kena pin. Incorrect password. Incorrect password. O cei me cramtaka tiko e lima na account ni, e vitu. E lima na account ni Facebook. E lima na account ni Facebook. Io. Mo cramtaka rara tiko na kena password. Sa rauta me sa sega ni kila. Ko na noqu account na main pass Facebook sara au sa qai gole. Io, koya sara na noqu main, koya noqu ka ni job, noqu ka ni fishing, ko na tade. Kena LT sa vakayagataka tiko. Ko ni sa vakayagataka tiko. A tiko vakayagataka tiko. E masu sara ga vei au, au sega ni kila de cava beka. Io. Ni vakarau me ratou gole sara tu ga na veitinani. Io. Mani incorrect password. Sa tabaka, ko lai veiveisau. Io. Qai vinakata mo ratou na noqu email makawa, au qai vaqo, qai sa sega tu ni kila. Turaga kei na marama. Ni da cakava tiko e dua na ka e sega ni veiganiti, e sega ni dodonu, e matana na rebuke. Na ka kece na block taki. Rebuke. E? Ke sa tukuna o Michael Lesiga. Ni ra sa tauvi mate tiko na lalai. Io. Na tarogi keda na tava. Io, ka dina. Turaga kei na marama, sa na mai cava i kena Dredre Ga Mo Cegu. Na makete au savasava tu. Au savasava. Au savasava. Au nil by mouth. Au sega ni kila mada ga, kila tiko tina yavu ni rau coqa tiko kei Ron William Pickering. Ae, na. Ko na ka au tukuna tiko. Ko na ka au tukuna tiko. Me sa na mai vakacava na Dredre Ga Mo Cegu. Na lava. E segai, a tamani ceuceu na qai. Na vale sara Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Sa na mai cava tale ga i ke ka vakavinavinaka levu tale ga. Donu. Vei Pacific Energy, we are who you are. Qo na itokani Rocks Tabuta, ouch mama. E au Mika Qalobula. Tade. Ni vakacegu vinaka. Ni moce, ni kalougata.